日本語の単語と同じ意味になるように英単語を線で結んでみましょう。1、開けるの英語は Open。2、あげるの英語は Give。3、遊ぶの英語は Open。 No play. Number four. Ara wash. Number five. Aruku, walk. No.6 言うの英語は say または tell No.7 行くの英語は go No.8 きょうだいなどがいるの英語は have No.9 歌うの英語は sing Number 10、描くの英語は DRAW。11、演奏するの英語は PLAY。 No. 12起きるの英語は get up No. 13教えるの英語は teach No. 14泳ぐの英語は swim No. 15買うの英語は buy